Yara uykulu bakmalı hayata. Yara aşılaşmalı. Her an vazgeçecek gibi. Belki de bu yüzden az uyuyor, yara aşılaşıyorum şehrin sokaklarını. Uyarılmışlığından uzak. Renginden kaçıyorum hayatım. Biliyorum aslında tüm renkler birer tuzak. Öğrenince tatlar geçici, zevkler azgın. Daha bir sevgiyle bakabiliyorum insanlara. Biliyorum kötülük hep tetikte, iyilikse dalgın. Ne çok kızıyor ne de çok seviyorum. Her gün biraz daha fazla ipini gevşetiyorum hayatın. Çokluktan uzak bir ilişki olunca aramızda, ölmekten de korkmuyorum eskisi kadar. Her an gidebilecek hazırlıkta dolaşıyorum musallayı. Akşam olunca fısıldıyorum sevgilinin kulağına. Hiçbir şey vazgeçilmez değil. Ne diye hiddetleniyor. Hayat diyorum. Daha bir sıkı tutuyor ellerimi. Daha derin bakıyor gözlerimin içine. Gecenin bir vakti pencereden seyrediyorum şehri. En az benim kadar yorgun. En geç ben yatsam da en erken ben kalkacağım yeminiyle meydan okuyup sokak lambalarına yarı uykulu ilk ekmeği yine ben alıyorum fırından. Bugün de yenilmedim sana hayat. Tutku adına ne varsa pastanın kremasında. Sarhoşluğumda geçtim aldırmadan. Bağımlılıkların, alışkanlıkların senin olsun. Sade bir ömür ver bana, acımasızca aldıklarından. Misafir hazırlığında bakmalı, gözler her an yolu çekmeli. Ne kadar yorgun olsa da dizler, ayakta karşılamalı ölüm beni, çınar misali. Belki de bu yüzden çok geziyorum. Her an gidebilecek gibi bakıyorsun diye kızıyor sevgili. Kim kaldı ki diyorum. Sen anlayacağın, maşukun peşinde hepimiz yolcuyuz hayatta. Bir yol molasında çay içerken, otobüsü kaçırma telaşında. Ne bileyim, hangi kutsal günü beklerken tebessüm eder Azrail bana? Yarına dair hangi pazarlıklar yarım kalır bakışlarında? Ve acep derler mi benim de arkamdan öldükten sonra daha yapacak çok şey vardı rahmetlinin. Vazgeçilmez değilsin hayat. Yar uykulu, yar aç bakınca ve her an gidebileceğini de söyledikten sonra sevgiliye borçlu da değilsin. Geriye söylenmemiş bir veda, bir de helallik kalıyor. Onu da imam yapıyor nasıl olsa.